Урукку уодаһыннаах сахтар уһуутаһар улаҕайларыгар ууналыыр уустугас кэмнэр уорааннаах уорҕаларыгар уу дьулайдаах уорааҥхай саха төрдө оннун тоҕойун олохсута илигинэ үтүмэнэ өттүн өспөккө иһэр өркөн өйө үүнү үрдүү өрүһүйэ илигинэ үөскээбит күндү үтүө дойдум күөгэйэ долгуйа олорбута эбитэ үһү. Сиэр сылгым сиэлэн иһэрин курдук сииктээх сиһигэр эргинэ хара тыалара омук кыргыттара дьиэрэҥкэйдээн иһэллэрин курдук Тэтиҥ мас чээл күөҕүнэн тэлибирэһин киирэн барбыттар. Хотун хаан дьахталлар хааман ханалдьыһан иһэллэрин курдук, хатын баараҕай мастара хампа күөх сэбирдэхтэринэн хамсыы тэлгэнэ тэнийбиттэр. Үүтүнэн, сүөгэйинэн, үрүҥ элгэннэн үлэ турар үтүө сүмэлээх оттордоох, өлөргө уостубат уйгулаах үүттээх чөллөрүүн үрэхтэрдээх эбит. Арыынан сыаналана турар алаастардаах эбит. Уунан тэнийэн баран улуу омук олохсуйуох үс саха үөскүөх сирэ эбит. Манна күтүө дойду Кытайка сибэккинэн силигилии симэн ситэн туолан сириэдийэ тупсан олорор эбит. Ол кыра дойду иһирэх иэнигэр дьэрэкээн киинигэр хабайар хайар тутугар ханна да биллибэтэх харахтаах, көрбөтөх хаптаҕай кулгаахтаах, истибэтэх аан дойдуга суох улахан аҕыс салаалаах аал лук мас үүнэн турар эбит. Аарыма аал лук мас араас хампа көх сэбирдэхтэнэн аан дойдуну сабардаан айыы сирин алгыһын санатан үүммүтэ үһү. Үс хаттыгастаах өндөл үрүҥ халлааҥҥа өрүү үүнэн тахсыбыта күнү-ыйы бүөлээн, күөрэйин күөнтээн тахсыбыт үрүҥ аар тойон оҕонньор суһуй маҥан халлааҥҥа ытыс таһын ыргыас хараҥа буолбутугар аҕыс ыйын уҕалдьын удаҕын кыргыттарын уһугуннартаан, ыҥыртаран ылан, туох үлэгэр буолла, тохтообокко тылаппакка көрүүтэ көрүн диэн сорудах биэрэ олорбута. Кыргыттара өйдөөн көрбүттэрэ күнү-дьылы хаххалаан аал лукма сүүнньэн турар эбит. Үрүҥ аа тойон бу курдук дьааһыйбыт. Мааны мандардаах маһы орто туруу дьаҕыл дойдуга дапсыйан кээһин дойдутугар түһэн тоҕус улууһу тупсардын диэбитэ үһү. Оччолооҕу истэн баран аҕыс адылҕан кыргыттара алгыс алҕаан барбыттар үһү. До-ми-ни до-хом аҕыс салалаха луһук маас Оротоһо дойдуга тиийэҥҥин, Соморойко көмүс туорахтаргынан Үрүҥ илгэннээн таммалы турар Оротоһо дойдуга тиийэҥҥин, Уйгуһуулаах-ууланаан Саһай-маархай салгынынаан Сиир дойду кэрэтэ болуһун Доһомини доһом Аҕыс салалаха халлук мас Орто дойдуга тиийэҥҥин Соморойко көмүс туорахтаргынан Үрүҥ илгэннээн таммалы турар Орто дойду барахсан Уйгуһуулаах-ууланаан Саһай-мархай салгынынаан Сиир дойду кэрэтэ болуһун Доһомини доһом Үрүҥ аар тойон оҕонньор Көҕөн куус кыһын Күндэлэс кыптый кынаттан Көтүтэн түһэрдэ Көҕөн куус кыыспыт Үүнэн тэнийэн ууһаан Үйэттэн үйэлэр туххары Үөрөдүһэн элбии туоруохтуун Уруй-айхал буолуохтуун Ити курдук алгыс алҕаан, айыын оҕолдьун даҕан кыргыттан аҕыстарын балыстарын орто туруу дойду түөрт саҕаны төрүттүн үтүө дьону үөскэттин диэн таҥнары дапсыйан түһэрбиттэр үһү. Көҕөн көтөр үс сымыыта төлкөнньүбүт. Бастакы сымыыттан уордаах хааннаах соноҕос саптаах ньургун бухатыыр диэн тахсыбыт. Иккис сымыыттан элэмэс сир атахтаах элбэхтэй бэргэн диэн тахсыбыт. Үһүс бүтэһик сымыыттан кылааннаах үүнүү тутаардаах кыайыы хоту өрөгөйдөөх кыыс сыралаама куо диэн тахсыбыт. Бу үс бухатыырдар күн тура-тура күүскэ улаатан испиттэр. Муҥур тиит уһуннаах, муҥура суох улахан бухатыырдар буолбуттар. Көҕөн кус ийэлэрэ оҕолорун алгыс алҕаан амалыйа туйбут үһү. Дьэ буоһуо дьэ. Таалаҥҥыт үрдэтин, Өлбөтөх сөкү үөстэҥин, Көстүбэт биһэ көҥүтэ сыспатын, Уруйай хаал буолуохтун диэн баран көҕөн кус ийэлэрэ үөһэ дойдутун диэки күөх буруо буолан соҕотоххо унааран хаалбыта эбитэ үһү.